Dagiti Proverbio, Kapitulo 15. No napakumbaba ti sungbat, sebsebenna ti pungtot. Ngem no nagubsang, ad-adda a rubrubanna. No agsao ti masirib, itan-okna ti sursuro, ngem ubbaw ti sasaoen ti maag. Makita ti Apo ti mapaspasamak iti amin a lugar. Sipsiputannatayo, dakes man wenno naimbag ti aramidentayo. Biag ti yeg ti nasayaat a sao, ngem ti nagubsang a balikas, buriburenna ti panunot. Kinamaag ti saan a panangikankano iti pannursuro ni amam kenka. Ipakitam a masiribka no ipangagmo ti panangisurona. Agtalinaed ti sanikua dagiti nalinteg, ngem mapukaw ti sanikua dagiti managdakdakes no dumteng ti didigra. Dagiti masirib a saan ketdi a dagiti maag ti mangisaknap iti sursuro. Maay-ayo ti Apo no agkararag dagiti naimbag, ngem kagurana dagiti daton nga idatag kenkuana dagiti managdakdakes. Kagura ti Apo dagiti aramid dagiti dakes a tao, ngem ayatenna ti maysa a tao nga agaramid iti naimbag. No saan a nasayaat ti aramidmo, nakaronto ti pannakadusam. Matayka no dimo kayat ti paisuro. Uray ti lubong dagiti natay, saanna a mailemmeng iti Apo no ania ti adda sadiay. Kasano ngarud nga ilemmeng ti tao dagiti pampanunotenna iti Dios? Ti tao a ti la bagina ti talkenna, saanna a kayat ti paisuro. Pulos a di agkiddaw iti pammagbaga kadagiti masirib. Naisem ti tao no naragsak, ngem nalidem ti rupana no naliday. Kayat ti nasaririt a tao ti agsursuro, ngem mapneken ti nengneng iti kinaignorantena. Pasig a pannakibakal ti biag ti napanglaw, ngem inaldaw a kasla agfiesta dagiti naragsak a tattao. Nasaysayaat ti napanglaw nga adda panagbutengna iti Apo, ngem ti nabaknang nga adda parikut ti biagna. Nasaysayaat ti agsida iti nateng a kasangom dagiti tattao nga ay-ayatem, ngem ti agsida iti kaimasan a karne nga adda gura iti unegmo. Ti pungtot, pataudenna ti riribuk, ngem ti anus, yegna ti kappia. No nasadutka, rigat la ti adda iti amin a papanam, ngem awan ti parikut a dumteng kenka no saanka nga ulbod. Paragsaken ti masirib nga anak ti amana, ti laeng maag ti mangumsi iti inana. Naragsak dagiti nengneng iti minamaag nga aramidda, ngem ti masirib, nalinteg ti dalanna. Awatem ti amin a pammagbaga a mabalinmo a dawaten ket agballigikanto. No awan ti balakad, awan banag ti panggepmo. Ania naragsaktayo no masarakantayo ti tumutop a sao iti tumutop nga okasion? Magna ti masirib a tao iti dalan nga agturong iti biag, saan nga iti dana nga agturong iti patay. Rebbaen ti Apo dagiti balay dagiti napalangguad, ngem salaknibanna ti sanikua ti babai a balo. Kagura ti Apo dagiti dakes a pampanunot, ngem kaay-ayona dagiti nasayaat a sao. Agganansiaka iti sinasaur ket yegmo ti riribuk iti familiam. Dika umawat iti pasuksok ket napautto ti biagmo. Agpanunot nga umuna ti nalinteg a tao sakbay a sumungbat. Dagus a sumungbat ti managdakdakes ngem tumaud ti riribuk. No agkararag dagiti nalinteg a tattao, dumngeg ni Yahweh, ngem dina ikankano dagiti managdakdakes. Paragsakennaka ti naisem a rupa, ket ti naimbag a damag, pasayaatenna ti rikna. No denggem ti pammabalaw a pangisuro kenka, maibilangka a masirib. No dimo ipangag ti pannursuro, dangram met la ta bagim. No denggem ti pammagbaga, sumirsiribka. Ti panagbuteng iti Apo, maysa a kita ti sursuro. Masapul a napakumbabaka sakbay a mabalinmo ti umawat iti pammadayaw.